Hello, folks. Welcome once again. No, no, welcome once again. Yeah, Friday. Friday morning early. And I'm at my church. I attend the Open Bible Community Church. Yeah. Let me show you what I go on now. In my marinating bag, I have some chicken breast. All right, let me explain what mi do with the chicken breast dem. So I put jerk seasoning, Jamaican jerk seasoning, the powdered one, and I put some Badia rotisserie seasoning. Yes, it's rotisserie seasoning. And I put some Lawry's seasoned salt. Not seasoning salt, not the MSG, seasoned salt. And I put it on some chicken breast. And the chicken breast, I cut the chicken breast, slide it like a butterfly, but mi just cut dem inna that way deh, and then pound it a likkle bit so it come out a likkle bit flattish, yuh notice, yeah? And I leave that overnight to marinate. Yeah, so it a bit marinate deh so. And then this morning early, I'm down here at my church, and this is what is the end result. Yeah, grilled chicken breast. Yuh see? Look how it look. And this is gonna be fancied up a little bit later on. Mi a go use probably some cranberry sauce or something like that fi nice it up and make it look, you know, real good and thing. But this is what we're doing right now, and this is why I'm doing it, because many people don't know that I'm a youth minister here at my church, youth pastor. And so tonight we're doing a banquet for the kids, and I'm in charge of the food. So this is gonna be a part of it, right? But as you can see, you want the fire to be nice and the chicken breast to grill nicely. You don't want burn it. You don't want it stay too long, you know, and thing and thing. If you notice, what mi do is I put fire. Let me show you that side. I put fire on one side of the grill, and then the other side under the pan, the chafing pan is no fire is there. So what I do is once the grill, the chicken comes this on this side, I just put it over here to soak, you know, or permeate. Yes, yes, that's my word, permeate. I know most people will say permeate, but yeah, that's my new word, permeate, and it simply means soak. Yeah. All right, look there, look how that nice. That nice, man. Trust me. This was supposed to be my blue potato that mi mix in with the rest of my potato dem. Mi a do some fingerling with parsley and a little Italian seasoning and some olive oil and stuff. But the blue potato nuh mash out, man, 'cause mi boil it too long. Feel hurt, you know, mi feel hurt bout it. But mi nah dash with that. Mi a go make mashed potato, memba. But this is the potato fingerling and different colors, you know, and mi a try make it look nice and thing and thing. Mi a add some seasoning salt and some olive oil and some parsley over deh so, and yeah, nice it up and put it in the oven, make it bake a little bit. Yuh see? Memba mi tell yuh. A very, very nice piece of ham, spiral ham. And I'm gonna just dress it up a little bit and put it in the oven. And you know the ham dem come with dem own flavoring thing and already. But mi always try add my own, make my own a little bit more nicer. You understand? So first thing let me show you. Mi have some onion and fresh pieces of tarragon that I just put on the tarragon and the onion, and then I'm gonna rest the ham on this after I finish glaze, put in my spice and stuff. I'm gonna rest it on this, and that's what it's gonna bake on. Now, the ham is already cooked, so it don't take any time. It just want warm through. But as you know, it's always good to infuse flavors. So let me see what I can find in the kitchen, add some flavors to it, and whatever turn out, it gonna be Yardie Belly style. Yuh get weh mi a seh? Memba mi tell yuh. In my kitchen, I found some stuff that I'm gonna use. I'm gonna use some cloves. Now, cloves is just regular cloves like we use in Jamaica fi put pon ham, so I go use some of that. Mi a go sprinkle some paprika. Yes. I'm not gonna use any salt because it have salt already. And I'm gonna use a little bit of Grace Caribbean Tradition jerk seasoning. Now, the first thing I'm gonna do first is gonna put some yellow mustard. Yeah, I'm gonna put some mustard over it so that everything that I'm gonna add after that will adhere to the ham. And ham and mustard goes very, very well. It's a very good combination, all right? So see the finished Come here, mi nuh mek it stay inna di fridge long, inna di oven long, not fridge, oven. See deh? Di glaze just perfectly blend pon it and ting and ting. Yes. And mi a go slice him up now. Yuh see all a dat a di juices, dat a di juices. Mi a slice him up now and present him inna di chafing pan yah so now. Yuh understand? So mi just a show yuh di finishing. Yeah? And mi a go stick it back inna di oven again after mi slice him up nice, 'cause yuh know some people like dem ham wetty wetty and ting. Mi nuh like it so. Mi like my ham firmish. Yuh know, so dis a di finishing right deh so. Yuh see it look nice and pretty. Mi a just find di, just cut a likkle hole deh so, and then, yuh see, dress it up. Memba mi tell yuh. See, I've basically sliced my ham up into bite-sized pieces. Mi tek off all a di fatty, fatty part of it and di bone and, yuh know, di giblets and dem likkle stuff dem. Mi tek dem off and discard dem. As a matter of fact, mi put some a di giblets one side fi cook some ackee and dem ting deh. When mi call giblets, di likkle, yuh know, piecey piecey weh cyaan use. So mi clean off dat, mek sure seh it palatable when people a go eat it. And then mi sprinkle di remainder of di sugar glaze on top of this now, and I'm gonna pop this in the oven just to keep it warm and mek all a di glaze just saturate it and ting and ting. And this is basically the finishing. I'm gonna show you a picture of everything when it's done, and hopefully you like it and you try it at your home. And yeah, mi a go sprinkle some more cloves over the top of this to mek it just give the flavor, keep on giving it flavor. And yeah, mek di ting look nice and neat and fine and sexy and loving and cute. Yardie Belly foreign. I was asked to sing a song, and I called my niece out to sing a song also. But we actually rehearsed the same song, right? So we gonna do the song together, right? So we gonna have a little duet, you know what I mean? So here we go. Shut up. Here we go. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon Virgin Mother and Child. Holy Infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds wake at the sight. Oh, wait a minute. Let me start over. Let me start over. Let me start over. Holy Faith, with the dawn of redeeming grace, Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night. No, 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 no. Slide to the left. Slide to the right. Reverse, reverse. Reverse, reverse. Now, y'all. Again. Turn it out. Take a picture. Mi nah drive inna it. Mi live a foreign. Him a seh, yuh know seh mi baby sick di other day, and mi haffi carry him go doctor. And because a dat, mi use up di tyre money. So mi nuh know if yuh coulda do mi a ting. Mi seh, "Alright, how much money yuh want?" "Bwoy, mi a tek a $600 from yuh." Mi seh, "600 what?" Mi seh, "Listen, listen, mek mi tell yuh di truth. Right now, mi can only give yuh $75." Di man seh, "Listen, mi nuh," and yuh know, di ting wid Jamaicans is, when dem a beg, yuh know, dem a beg wid attitude, yuh know. Dem a beg wid attitude, yuh know. Di man seh, "Listen, mi nuh want nobody sorry fi mi, yuh know, 'cause mi is a hard-working youth. Yuh understand? Mi have my three baby mother dem and mi tek care a my four pickney." Di man seh, "Mi working as a security guard and den mi run taxi at evening time. Mi nuh want nobody sorry fi mi still, yuh know, because mi is a hard." First time yuh go di mall and see one nice car, yuh pose side it and tek a picture. And send go back. Yeah. And mi bredda seh, "So weh yuh deh a foreign a do?" Mi seh, "I'm rolling in the green." Yes. 'Cause mi a cut grass. But God is good. Yeah. Mi get a job as a youth pastor in a Jamaican church. But my pastor, him don't want mi tell people seh it's a Jamaican church. Because, yuh know, we want everybody to feel welcome. We don't want really seh it's a Jamaican church, 'cause we have people from all over the world at that church, yuh know. But, ladies and gentlemen, it's a Jamaican church. And how yuh know seh it's a Jamaican church? Di senior pastor, a him in charge a maintenance. A him do all a di lighting. Yuh understand? A him in charge. Just as how people nuh waan stay around di Rasta dem, because as yuh talk bout pork, so di Rasta dem get vex. Easily offended. Yuh understand? 'Cause di truth, yuh know, a serious thing. Yuh know, every now and then, mi tek a likkle one drink. Yuh understand? Hear deh now, somebody a judge mi, yuh know. Somebody a judge mi. Di Bible seh a likkle wine is good for di heart or di soul or something like that so. Anyway, every now and then mi tek a likkle one drink. So one day mi a drink one beer. One lady come to mi and seh, "Excuse me, yuh drink?" Mi seh, "Well, a dat mi a do." She seh, "How much yuh drink?" Mi seh, "Ever so often." She seh, "Listen, mek mi tell yuh something. If yuh drink one beer a day, it costs $5. You know that in 3 years you could buy a Lamborghini?" So mi look pon her, mi seh, "Yuh drink?" She seh, "No." Mi seh, "Den weh fi yuh Lamborghini?" The way around. Turn di camera. Look over here, sir. Look over here, sir. Look over here, sir. Jesus, look at di tree dem. It's so beautiful. Merry Christmas. It is so beautiful. I feel it. I feel it. The Christmas elocution.